ewe akubona ukuba uhleli esiphaleni sokugweba umfazi wakhe wathumela kuye sithi uze ungabi nakuthini ewe Cwanini kuba namhlanje ndive izinto ezininzi ezinzima ephupheni hayi mfundisi uze ungabi nakuthini ewe ngokuba ulilungisa kuba namhlanje ndive izinto ezinzima awu ezininzi ngaye eyona nto nobhala iye yanditsala xa undithumela incwadana ifana nale ncwadi ithunyelwa yinkosikazi yakhe yo uPilato Mongameli ndiye ndatsala kukufa awu nditsalwe ndanombuzo apha kum emveni kokuba ndifile usemveni kokuba ephuma kwinkundla ezimbini ewe Cwanini inkundla kaAnase nenkundla kaKhayasi sibewu ngoku Yesu ukhutshelwa ngaphandle Nkosi yam bekukho indawo eyisekile apha kwesekile ukwisitulo akapati sokugweba akapati cenge Mongameli esi situlo sinegama lokubizwa ngokuthi yigabhadi ewe sibewu ewe sibewu bekuphele ke futhi udasheka emveni kwemithendeleko ngemithendeleko ibikhuba ikhulule awu ikhulule umbanjwa bembili siyabonga mfundisi kodwa uthe xa ukhangela umbanjwa oza kukhululwa awu ndacinga indawo ethi weza kabakhe bazabakhe bayakhuye abamamkela bayakhude kakhulu uyesu ngoku sele phambi kwale rhuluneli inguPilato ndiyafuna befundisa ukuthi lo mfuPilato ebengenamqolo okanye ndithelwe ngukhwelekile Cwanini ngoba uxelelwe ngumkakhe uvile kodwa ukuva kwakhe akenzanga ngento evileyo bekukho umbanjwa ke omkhulu nowaziwayo ekuhlaleni ngokwenza izinto ezimbi nonemeda noyikriminali zonke nto bezikuyo uBhanabhasi ewe endaweni yoba ukhulule uBhanabhasi kwakhulula uYesu ndive iinto ezininzi nezinzima ngalo mntu Yo. uze ungabi nakuthini kuye kodwa ngenxa yababingeleli ababenyanzelisa into yoba lo mntu makaye ekufeni kodwa kwabonakala into yoba makukhulule uBhanabhasi ewe hle Mongameli uthi ke ngoku uPilato unguyena wena uYesu
utsho nawe akajiki uyesu ngoba eve bunzima ebusuku akajiki uyesu uba ebenze zonke izinto ebebefanele uzenza kodwa uyesu uyazi intoba ndimele intoba ibe ndim nobawo yes kwixesha ke befundisi bam lokutshintsha ngenxa yemeko kodwa wemu Yesu ukwixesha lokuba kuthi nokuba ziyeke izinto kuyathethwa kuthuluka isicwaka kuthi tu ngoba uthi uIsaya wathi cwaka wenjengemvu phambili kwabachebi bayo bakawuvula umlomo wenza loo nto uyesu yenza loo nto Yho, uthi uPilato akhona izina anokulithetha ngoba aba bantu bangqina ntoni na ngawe kodwa ngenxa yokuthengisa hey ngenxa yokuthengisa ngoba sinezihlalo esizithengayo Mongameli. siphume